seduto bravo Dux dai seduto forte vieni Dux vieni vieni bravo Dux bello Dux seduto forti gli ordini seduto vai Dux vieni dov'è trovata dove è la pallina l'hai persa pollo bravo guarda Dux guarda ehi cazzo cazzo vieni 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 seduto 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 asco nooo una pozzanghera c'era c'era una pozzanghera sei tranquilla che lei la riesce a prendere vieni però fa il giro lui è furba oh yeah oh yeah un paio di coglioni oh yeah però lui è furba fa il giro vieni vieni Dux vieni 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 qua vieni qua vieni qua vieni qua vieni qua bravo un patatino eh Dux ehi ciao bello ma quanto sei bello ah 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 dai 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 lancia bravo seduto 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 non mi prendere in faccia se da la andro dai dai chico lipa bravo Ciao